Shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèni taq shvlv́m gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 13 ciq kèní 19 ciq høq rølv́m íe. Piterí Kristu vchà ngò we dang Yesu nø Kesaria Pilipi gùrwang svng tuq ráì dvgvp ang koqcv́nrì svng vsvng angcè pè ngà nø kagǿ ǿngà we dang vsvng í kadø wae wa rø tnòe. Angmaqí tiqmaq wani tìløp Yohan íe wae. Vrá tiqmaq wani Eliya íe gø wae. Dvgá tiqmaq wani Yeremia íe, mø̀íni kàdvtutshúrì kèní tiq gǿ íe gø wae a lòe. Angí angmaq svng íni namaqí nà ngà kagǿ ǿngàe wa dèdvmshàe a lòe. Simon Piterí vtà ngò nø nà nø cúnshì pè gvray angcè Kristu èíe a lòe. Yesuí vtà ngò nø ang svng Yona angcè Simone, nàí nø ìshøt èlú nòe. Pwalv́m wani yalòng nø vsvng í nà svng dètá we mø̀í, muqlàng taqlap vl pè ngà vpèí dètá we íe. Ngàí rá nà svng vlvtnøng, nà nø Piter èíe. Ngà shvngø̀mré nø lóngdø̀ng yachv̀ng mvdv̀m taq ngàí shvzønglv́m íe. Sùpvng dang ang jórnònggùn ní shvngø̀mré svng mvdv́ngké lú ngò. Ngàí muqlàng móngdànò shv̀mzoqpuq nø nà svng tvlēlv́m íe. Rvgaq tø̀m taq nàí èdù ngò we gapaq ínìgø muqlàng taqlapmø gø vdóngshaq ív̄me. Rvgaq tø̀mø nàí shèlà ngò we pà ínìgø muqlàng taqlapmø gø shvlángshaq ív̄me a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí gvray mòngsvròng lèlunnøng.